Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Ope denga sibenaken perpulungenta, mari perlebe rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 234 ayat si pertama. Tuhan si ngkawalisa i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, ierlalenlah man baNa. Rusur kami ipeles, labo kepen melengas, kami kena perligas, labo kuidah erbekas. Tuhan si ngkawalisa i bas kerina kecibalta, kegeluhen reh ulina, ierlalenlah man baNa. Sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ermulia i bas Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab seh i bas paksa enda tetap kami ngejapken keleng ate Tuhan nemani kami. I bas kesempaten enda ate kami radu ras guna ndengkehken kataNdu, Tuhan Kam si masu-masu, dingen pepanken kataNdu enda ku bas pusuh kami, gelah banci Bapa, kami kerina nggeluh i bas biak meteruk rukur bagi si ngena ate Tuhan. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Kata Dibata jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, 1 Petrus bindu 5 ayat 5 seh ayat 6, bagenda Kata Dibata. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbenting tibulah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Seh i jenda. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, perlebe kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Dibata si masu-masu kita, Dibata si mereken gegeh man banta i bas perpulungen jabu-jabu enda. Renungen perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, e me surat si nikirimken Rasul Petrus nandangi perpulungen si lit i Asia Kitik, e me daerah Romawi, piga-piga kuta i bas paksa si e, termasuk i je Asia, Bitinia, Kapadokia, ras si debanna. Perpulungen si lit i bas kuta enda, e me kalak si tek ntah pe banci igelari Kristen si pemena. Kalak enda kenca megi khotbah Petrus i bas wari Pentakosta, tek ia man Tuhan Yesus. Janah kenca ia mulih ku kutana, ia enggo salih jadi kalak si erkiniteken. Reh ndube ku Jerusalem i bas wari Pentakosta, lenga ia tek man Yesus, tapi kenca ia mulih ku kutana, ia enggo jadi kalak si tek man Yesus. Akibatna, anak kuta sendiri enggo ernembeh ate man bana erkiteken kinitekenna man Kristus. Sebab enggo idahna kalak enda enggo lain bagi biasana. E maka mbue kalak enda nehken penganiayan, penyiksan-penyiksan i bas kalak si nterem nari, terlebih-lebih pe i bas paksa si e, e me pemerintahen Romawi pe menekan pertumbuhen kalak Kristen. I bas paksa si e banci kataken pemerintahen Nero bage pe Domitianus tetap menyiksa kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. E maka surat enda ikirimken Petrus gelah banci min mpegegehi kerina perpulungen gelah ula ia kote kinitekenna, ntah pe gelah ula lemah kinitekenna erkiteken buena tantangen-tantangen si lit. Secara umum, perikop renungen enda e me sada persinget si isuratken Petrus nandangi si mpermakani perpulungen. Ntah pe i bas teks enda igelari man pertua-pertua. Pertua-pertua ntah pe si mpermakani perpulungen arus ngeteh dahin ntah pe tanggung jawabna sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Lit piga-piga si nikataken Petrus i bas perikop enda. E me, si pertama, tugas sekalak pertua ntah pe si mpermakani biri-biri. Sada, mpermakani, mperdiatekenca alu dem keleng ate. Mabai biri-biri ku mbalmbal si meratah dingen jagaica i bas serangen rubia-rubia si meliar nari. Termasuk pe i je e me ndarami pangan ntah pe ncukupken pangan guna biri-biri e, gelah berkat biri-biri e i bas suasana melihe mulih enggo besur keteng ringan beltekna. Si peduaken, ngepkep alu ukur meriah. Ndahiken dahin e jadi sada biak ntah pe kebiasan. Labo erkiteken aturen, duit, popularitas, ras si debanna maka tutus. Tapi ketutusen e erkiteken lit dorongen kiniteken ntah pe panggilen ilahi guna jadi kalak si mehuli. Artina, kiniulin sekalak serayan Tuhan la ipengaruhi oleh situasi. Tapi kiniulinna searusna min enggo permanen perbahan Tuhan si enggo mereken pusuh si mbaru man banta. Istilahna, la pe kita diate kalak, kiniulinta ula berubah. Adi emas bicara ndabuh pe ku bas kubang, tetap emas. Si peteluken, jadi teladan. Si mpermakani biri-biri e labo bos, si dahinna merentahi si man permakanenna. Tapi ia arus jadi pemimpin si mereken teladan ntah pe usihen. Em dahin si ermakan jadi teladan. Janah si peempatken, ertanggung jawab. Si mpermakani biri-biri e permakan nge ngenca. Labo ia si mada biri-biri e, alu bage lit pertanggungjawabenna nandangi si madasa, e me Jesus Kristus. Tentuna arah pertanggungjawaben si mehuli e lit ulihna rudang-rudang tanda kehagan si la ermelus-melus, e me kegeluhen si kekal, si la erkerin-kerin, em upah si ialoken sekalak permakan ntah pe serayan si tutus. Bas renungen enda secara khusus, enda ipersingeti man kalak si nguda. Ise kin kalak si nguda kira-kira? Rikutken adat kalak Jahudi, kalak si kataken nguda e me si umurna di bawah 30 tahun. E ianggap nguda, sebab ia ianggap kurang pengalaman ntah pe lenga matang. Ibarat supir ndai enggo banci jadi nggas atena rusur, tapi kurang denga remna. Ipersingeti Petrus gelah kalak si nguda patuh min man kalak si metua. Kalak si metua e me tentu secara umur pe ikataken dewasa, banci ka ikataken kalak si ituaken, banci ka pe pemimpin-pemimpin i bas paksa si e. Tentuna kalak si nguda la banci lang arus patuh nandangi kalak si metua, bage pe patuh nandangi pemimpin-pemimpinna. Sebab tentu i bas kinituan ntah pe kepemimpinen e ibereken Dibata gegeh, ibereken Dibata pengasupen. Sebagai permakan, tentu iberekenna gegeh mpermakani biri-biri. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas konteks si e tentu lit idah Petrus. Idah Petrus maka lit kalak si nguda banci jadi kurang sependapat ntah pe la siangkan ras kalak si metua. Tentu ipersingeti i jenda gelah min kalak si nguda ncidahken kiniteruken ukurna nandangi kalak si metua. Jadi penekanen kal i bas renungen enda ikataken Petrus e me, sekalak permakan arus meteruk rukur. Sebab kalak si meteruk rukur nge si ngaloken lias ate Dibata. La perlu peganjang-ganjangken bana, tapi i bas paksa si payo, Dibata pagi si peganjangkenca. Tapi sebalikna, kalak si meganjang rukur itulak Dibata. Sebagai permakan, tentu ateta labo jadi permakan si itulak Dibata, tapi jadi permakan si ngaloken lias ate Dibata. Senina ras turang si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Tema renungenta e me meteruk ukur, biak geluhta, ntah pe kerendahan hati. Agustinus sebagai bapa gereja pernah ngatakenca, "Adi sungkunndu aku kai inti pengajaren Kristen, maka niku njabapsa si pemena, e me kiniteruken ukur." Si peduaken, kiniteruken ukur. Si peteluken pe, kiniteruken ukur. Menurut pandangan bapa enda, kiniteruken ukur e me inti ajaren Alkitab. Sebab alu kiniteruken ukur si iteladanken Dibata arah Jesus man manusia me, maka manusia banci terkelin. Kira-kira disungkun kita, 3 persen nge tema enda bo bengket ku bas pusuhta. Gelah ula salah penilaianta, cuba sigar-gari dirinta, terjang i ja kadar kiniteruken ukurta erpalasken Pustaka Si Badia. Si pemena, nggit ngelai. Nina Jesus, Anak Manusia reh guna ngelai, labo guna ipelai. Matius 20 ayat 26 seh 28. Terjang i ja semangatta guna ngelai selaku serayan Tuhan. Si peduaken, la peganjang bana. Jesus reh ku Jerusalem alu ngeresak kelede nguda. Enda nandakenca maka Ia ncidahken suasana kiniteruken ukur. Labo Ia ngeresak kuda ntah pe kereta perang, desken tentera si mbisa, tapi kelede iresakNa. Matius 21 ayat 5. Si peteluken, jadi teladan. Alu la mpertahanken harga diriNa, Jesus nggit murihi nahe ajar-ajarNa. Praktek enda situhuna labo semal ilakoken sekalak pemimpin ntah pe sekalak guru nandangi ajar-ajarna, tapi bagem ilakoken Jesus nandangi ajar-ajarNa. Johanes 13 ayat 1 seh 20. Arah telu biak ntah pe karakter si icidahken Jesus enda banci sitarik ku dirinta gelah amin pe melala denga kekurangenta, tapi si penting nggit kita ipelimbarui alu ngusih dingen ngikutken teladan si ibahan Jesus e. Biak meteruk ukur perlu kal sikembangken selaku serayan Tuhan. Kita labo bos si merentahi saja ngenca, tapi si usih keteladanen Jesus si ncidahken sikap rela berkorban e, nggit ngelai dingen ngergaken kalak si deban bagi arusna. Jadi perukurenta tetep wari arus ipelimbarui. Bagi tersurat i bas Galatia 2 ayat 20, maka situhuna Kristus e semakin mbelin bas pusuhta, tapi dirinta enda semakin ipekitik. Kalak si i bas ia enggo nggeluh biak meteruk rukur, tentu i je teridah ia arah perbahanenna, la ia meganjang rukur ntah pe la sombong, la peganjang bana, labo ulin kam ia asangken kalak si deban, tapi idalankenna kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Enda me si penting jadi renungen perpulungen jabu-jabunta, gelah biak e, karakter e nggeluh i bas kita. Tentuna ketika kita ngenen kalak si deban pe, la sipeganjang kita asangken ia, tapi sibahan ia bagi arusna, sebab iperentahken Tuhan pe kita, ya, saling mengasihi, saling engkelengi sada ras si debanna. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Kam nemani kami alu mejuah-juah, pasu-pasu renungen enda, gelah jadi gegeh, bage pe mpelimbarui diri kami, gelah kami kerina jadi anak-anakNdu si meteruk ukur. I bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari i bas kitab Sikap Persembahenta ras ka kita rende sipuji Tuhan i bas kitab Ende-enden nomor 290, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatNdu mbelin tergejap bas ngasuhku. Labo erkiteken dahingku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahNdu malem ateku tuhu-tuhu. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ermulia i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, enggo ka radu ras kami ndengkehken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Pepanken kataNdu enda Bapa, gelah biak-biak Kristus si nggit ngelai turah bas pusuh kami, jenari kami pe tetap ersemangat, termotivasi kami guna nggit ngelai sada ras si debanna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe enggo isikapken kami persembahen kami, pebadiaken Kam, gelah arah persembahen enda pe si enggo isikapken kami tuhu-tuhu banci pakeken guna kemulian gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, sada pertoton kami, maka Tuhan Kam tetap si masu-masu kerina perpulungen i ja pe ringan. Tuhan si nemanisa, gelah mejuah-juah ia kerina Bapa, dem i bas kesehaten, pedauh i bas kerina kuasa-kuasa si jahat, si atena nirangken kami ras Kam. Bage pe sada pertoton kami, gelah banci min bencana COVID-19, Corona, cepat berlalu i tengah-tengah kegeluhen kami nari, i doni enda, bage pe i tengah-tengah kegeluhen kami sebagai anak-anak Tuhan. Alemi kami, Bapa, i bas salah dosa kami, gelah metunggung kami datken pasu-pasuNdu. Enda me, Bapa, toto ras sembah kami man baNdu, reh kami erpengendes i bas Tuhan Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah banta kerina.